Om Swastiastu. Wénten rakéh tuturannya. Inggih, Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sinamian. Lugrayang riin, titiang ngaturang dahat suksemaning manah. Kaping ajeng mantuk ring Ida Guru Wisésa, sampun nitenin ring kawéntenan ngamargiang jagi nglestariang kawéntenan seni budaya. Nika makawinan prasida raris titiang mapangiring ring sajeroning gagitayan, mungguing gita sané jagi aturang titiang malih abos-bos, ambil titiang saking Saraswati Puja, inggih ring Sang Angganing Angurit, tunas titiang wawanin malih abisana. Wénten rakéh tuturannya. Inggih. Panglungsur titiang mugi-mugi tan keneng pang hila-hila. Duaning purun raris sakadi titiang jagi ngaturang kawéntenan pamargin Ida Betara Betari. Sang Hyang Siwa duké nguni. Inggih antuk kawéntenan pamargin Ida Batara Siwa punika sané jagi aturang titiang pamargin Ida duk sané rihin. Ngandika ring Sang Hyang Brahma. Ida Batara Siwa ngruntuhang bebaos, ngruntuhang pawecana majeng ring Ida Hyang Brahma. Wacanané nunurmani. Mungguing pangandikan Ida Hyang Siwa dahat pamban alus tur maning nyunyun manis pisan. Mangda Ida ngamimitin. Pangarsan Ida Hyang Siwa majeng ring Ida Hyang Brahma, mangda Ida makinkin ngawiwitin ngabdi mangda prasida napi pakayun Ida Hyang Siwa. Ngardi putri Lintang Ayu. Brahma ngardi ngamedalang sakti sané kalistu ayu. Pinaka déwaning sastra. Risampun raris prasida mas, prasida medal, inggih Ida Déwi Saraswati punika pinaka déwaning sastra. Né patut turun ka bumi. Wantah Ida Déwi Saraswati sané kautus patut tedun mriki ka mercapada. Né kasungsung kabaktinin antuk jagat. Inggih Ratu Ida Dané sareng sinamian, wantah Ida Déwi Saraswati sané patut kasungsung, kasubaktinin antuk para jana sadaging jagat sami. Inggih Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sinamian, kabanda antuk galah. Gegitayan puniki cutetang titiang puputang rauh iriki, sineb titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om.